прямой эфиргэ тахсарга сананным. Сэһэргиим дуу диэн аҕам 85 сааһыгар оруобуна томточчу туолбутугар олонно оннук туох арыйыам диэммин, туох рубрика арыйыам диэн ааспыкка этиммитим уонна онтукам иккис чааһын бүгүн ыытарга сананным. Вот оттон ааспыкка буоллаҕына туох этэн аһардыбытым туох диэн онтон аҕам аҕабар онтон туохпун бэйэм кылааппын аҕам аҕабар бэйэм кылааппын киллэрдим ини диэммин сөп уонна оттон били туох кинигэлэри таһаартарбытым диэн эппитим онтукабын онтон туоһу гынаммын билигин манна көрдөрүм сөп туох бу туох хабыр киистэлээх Хабытта Бэргэн диэн олоҥхотун Олоҥхо институтун нөҥүө таһаартарбыппыт. Ол онно үлэлэспиппин билээскитин аһардыбытым. Сөп уонна буоллаҕына ити олоҥхотун тылдьытын быһаарыылаах кылгас тылдьытын бу үөрэнээччилэрбин кытары таһаартарбыппытын бу көрдөрөбүн. Сөп итигирдик уонна буоллаҕына туох диэхпиний Онтон ааспыкка оҕо ааспын эмиэ ахтан ааспытым. Эп ол курдук буоллаҕына, ол онно икки били аҕабыт отой букатын биһигини мөхпөккө улаатыннарбыта диэн. Эп ол онно арай икки уолу маннык бэлиэтиэхпин эрэ сөп диэн эппиппиттэн биирин ааспыкка кэпсээбитим. Ол онно буоллаҕына оттон туох техникаҕа сыстар баҕаттан туох матасыыкылга олорсон матасыыкылы ыытан диэххэ сөп. Ыытан ол ону аҕам сөбүлээбэккэ туох миинэрбин ол туох матасыыкылга иилистэрбин боппутун туһунан кэпсээн аһардыбытым. Онтон биирим буоллаҕына, оттон бүгүн туох бүгүҥҥү рубрикабын саҕалыы таарыйа туох ол онтон саҕалыым диэххэ. Туох Ол гынан баран бүгүҥҥү тугум миэнэ ытык иэс диэн, сөп ытык иэс диэн туох тиэмэҕэ тохтуум дуу диэммин бүгүн быһаарынным. Онтон онтукайбар аа-дьуо оттон кэпсээн тиийиэм буоллаҕа дии. Сөп туох дьонум буоллаҕына биһиги оттон улаатан эрдэхпитинэ туох эдьиийбит Даарыйа диэн көтөрдөөхтөн биһиэхэ көһөн киирбитэ ийэм эдьиийэ. Ол онно буолна ынах сүөһү туталлар этэ. Сөп. Ону таһынан буоллаҕына биһи кыра эрдэхпитинэ буоллаҕына онтон эбии гынаарылар тон туох сибиинньэ иитэллэр этэ. Ону биһигини буоллаҕына оҕолору барыбытын туох ол биэс оҕону үлэннэн ииппиттэрэ диэххэ сөп. Биһиги дьоммутугар сүрдээҕин көмөлөһөр этибит. Ол курдук отон аҕабыт буоллаҕына лесхозка үлэлиир буолан нуорма толороллор этэ. Туох лесхоз үлэһиттэрэ ити туох уҥуохтаах отон хэбирдэҕин хатаран баран ол ону туттарыы, туох бэс сиэмэтин туттарыы, тэллэй хомуйан туттарыы, отонноон туттарыы иҥин диэбит курдук сөп. Ол ону буоллаҕына биһигини ийэбит манна барыбытын бытыгыратан батыһыннара сылдьан туох ойуурга илдьэ баран ол оннук бары отонноон ол туох ол отон хэбирдэҕин хомуйан, эҥин тиийэн кэлэммит манна оттон дьиэбитигэр эмиэ үлэ бөҕөтө буоларбыт. Ол отону буоллаҕына туох хэбирдэҕин хатаран бараннар, туох баастаах хэбирдэхтэрин ол бааһыттан ыраастаан барыбытыгар нуормалаахпыт күҥҥэ бу баччаны бачча тугу оҥоруохтааххыт диэн, сөп хомуйуохтааххыт, ыраастыахтааххыт диэн ол ону дьэ толороору биһиги дьэ хас биирдии киһи нуорматын толороору туох күн аайы ол отон ыраастааһыныгар олорооччубут, отон сэбирдэҕин ыраастааһыныгар олорооччубут сөп. Уонна ол туох хаамай били туох ымпык үлэтэ чымпык үлэтэ буоллаҕына ол туох бэс эриэхэтин сиэмэтин ыраастааһын. Вот ол оннук аны туран ол отоммутун буолла отон отоннооһуҥҥа хаамай ыарахана туох туох этэ диэҥҥитий ол отон хомуйааһына диэн өссө чэпчэки сөп туох манна ураһалаах диэн туох алаас баар сөп ыраах баар ол ынараа түөс араапап диэн сир баар ол онтон отонноон кэллэхпитинэ туох баар отоммутун ол били отоннообут отоммутун аны соһон кэлэрбит баар буоллаҕа дии ол аҕана буолан техника иҥин диэн суох ол иһин буоллаҕына ол бөтүөнчүккэ хомуйбуппутун ол ханыгар кыра дьоҕус иһиккэ толорбуппун онтукайбытын дьэ дьиэбитигэр дылы маныаха дылы дьэ сыһан-соһон аҕалааһына ол хаамай ыарахан үлэ курдук миэхэ маны хаалан хаалбыт сөп. Вот туох курулуур куйааска сайын ол отонноон баран туох сыһан-соһон кэлии чахчы отон ыарахаттардаах буоллаҕа диэбит кыра оҕоҕо. Вот оннук отон үлэ бөҕөтүн үлэлиир этибит. Ол ону буолна биир түгэҥмэр буолна ол тон эттим диэбит дьонум ол сүөһү туталлар дии онно ол сибиинньэ туох иитэр этибит. Ол онно эмиэ нуормалаах буолааччыбыт хас биирдиибит сөп. Туоха күн аайы маннык туохха бочкаҕа хаары таһыы сөп туох уулларан ууллар туоха хаар уулларан онтон ол сүөһүгэ иһэрдэр буоллахпыт дии туоха сибиинньэҕэ туоха сибиинньэ туох ол тугун аһылыгын оҥорууга эҥин диэбит курдук сөп туттар этибит ону ол мин эрээтим кэлбитигэр буолла мин умнан кэбиспиппин арай Ол хаартаһыахтаахпын. Сөп. Аны аҕам кэллэ, кэлэн баран буоллаҕына туох диир, туох бу бүгүн ким күнэй диэн, ону мин, мин күнүм буолан хааллаҕа дии. Ону хааргын тас тоҕо таспатаххыный диэн, сөп. Ол онно хайдах эрэ тон ровно тон ол ахсыс класс этэ дуу, сэттис класс этэ дуу, сөп. Ол онно буолан тон били улаата хатыы сылдьар кэмим эбитэ дуу, хайдах эбитэ дуу, сөп. Ону хайдах эрэ оннук туох туох өчөһүөх санаам кэлэн сөп уһуох киллэрбэппин диэтим. Ону аҕам буолла тоҕо киллэрбэккин диир. Сөп ону буолан этэбин. Мин эһибинини иҥин иитиэхпин баҕарбаппын. Эһибээҕит иитэҕит. Мин эһибинньэтин иһэбэппин диэн ол оннук бөппүрүктэспиппэр аҕам бу отой киллэр диэтэ сөп. Ону буолан илиибиттэн эмиэ тутта кини Маны туоха ааспыкка мотоциклга олорбуппар эмиэ илиибиттэн туппута диэбитим дии. Ол кини оннук туоха фирменнэй диэбит курдук сөп. Ол мөҕөр хаамай күүскэ мөҕөр туга диэбит курдук сөп уола. Ону тутан баран буоллаҕына эттэ отой киллэр диир сөп. Ону киллэрбэппин. Ол оннук өчөһөммүн киллэрбэтэҕим сөп. Өссө ол быыһыгар ытааһыннаахпын сөп. Ол маама бу эн бу миигин маннык күүскэ илиибиттэн тутар киһиэхэ тоҕо кэргэн таххабыккыный иин дии диибин ытыыбын иин ол быыһыгар сөп. Отон ол атаахтааһын биир көрүҥэ буолуо эбэтэр вот ол икки уол уонна бүттэ ол ол онтон атын уонна дьэ аҕабыттан манна боччуллубуппун ото өйдөөбөппүн аха кини ону оҕолору мөҕө сылдьарын даҕаны өйдөөбөппүн онтон дьэ ийэбит тутар этэ отой кытаанах этэ ийэбит ааха вот барыбытын отой маннык кытаанахтык тутар этэ Аны туох ол ийэм тугун анаан ахтар буоллахпына туох хаас маай сөп ол маай ыйга буоллаҕына ыам ыйыгар буоллаҕына тон хаҥа хаар ууллан диэбит курдук сөп өссө туох бырааһынньыктар да буола иликтэр ыам ыйын бырааһынньыктара сөп ол онно туох Хаар ууллубут, арыы кумахха манна биһи өрүс үрдүгэр олоробут сөп биэрэк үрдүгэр. Ону хаар ууллубутугар буоллаҕына маннык арыы кумахха маннык чалбах курдук кыра уу хаалбыт сөп. Ол ону көрөн бараммын мин буолна сөтүөлүөхпүн баҕардым. Мхм. Сөп уонна тиийэммин буоллаҕына дьэ онно чаламааттанан тыбыс-тымныы хантан сылаас буолуоҕай сөп ол гынан били сөтүөлүөххэ эрэ диэммин буоллаҕына дьэ онно сөтүөлээччи буоллум сөп. Вот арай көрбүтүм буолан дьэ ийэм иһэр. Ону көрөн бараммын били уже мөҕүллэрбин билэр буоллаҕым дии. Вот төһө утары барар барабын онно ханна барыахпыный сөп. Ол сөтүөлээн таххан бараммын утары тиийэбин онно ол туох маннык талахтаах дьэ ийэм кэллэ ол кэлбитигэр буоллаҕына били эрдэттэн отой били маннык туох бэлэмнэнэн диэбит курдук сөп ытаан аһыннараары ытаан ону көр да маны өссө бу бачча тымныыга өссө кини сөтүөлээбит буола-буола дии отой маннык отой иннигэр уктан ону миэннэ маннык күүскэ буолбакка маннык ол талаҕынан маннык таарыйар ол аайы буолна били улаханнык ол ыалдьыбатар даҕаны харылыы-харылыы ытыыбын оннуттан инньэ гынан ол ийэбит ийэбититтэн ол эрэ буолбатах элбэх оттон бочуллубуппут элбэх уонна хайдах ол биэс оҕону маннык барыбытын туох тутуоҕах тутуохтарай диэбит курдук да аҕабыт буолана отой оҕону мөхпөт киһи ийэбит буоллаҕына оттон ол туох ол оннук барыбытын отой кытаанахтык тутан диэбит курдук сөп вот онтон буоллаҕына туох дьэ оннук аны туран буолан бүгүҥҥү тиэмэбэр төннөр буоллахпына маннык ытык иэстиэҥҥэ сөп Мин буоллаҕына оттон ээ ийэ туох оҕолорум үөрэххэ барбыттарын иһин кэнниттэн иһин бу отой туох дьон ийэбэр доҕор буолаарбын ийэбэр кэлбитим сөп. Ол кэлэн бараммын буоллаҕына оттон икки оттон маны һуулаһан олороору диэбит курдук сөп. Ол кэлэн бараммын буоллаҕына оттон эмиэ ийэм хоонньугар диэбит курдук буоллаҕа диэбит да туох тугу аһыыгын, тугу иһиигин, үлэҕиттэн кэлэргэр тугу астаан тоһуйабыный диэн барда үһү. Вот ол ону буоллаҕына туох ол оннук сылдьан Арай биирдэ бииргэ үөрэммит кыыспын көрүстүм уулуссаҕа. Ол көрсөн бараммын буолан кэпсэттэхпит диэбит ким хайдах олорорун эҥин. Ол ону кэпсэт туох кэпсэтэрбитигэр буолна кини маннык диэн этээччи буолла. Туох эн наһаа дьоллооххун, ийэлээххин, аҕалааххын. Билигин холобура сааһырдахтарына холобура ытык иэскин төлөөн холобура маннык отон кырдьар саастарыгар да көмөлөһөр буоллаҕыҥ дии диэн сөп. Ону буоллаҕына мин ол онно дьэ төбөбөр маннык долоҕойдоттум сөп туох диэн чахчы даҕаны бу маннык туох мэнээх киһиэхэ бэриллибэт ээ диэн сөп. Туох бу бу дьол эбит диэн. Дьонуҥ кырдьар саастарыгар холобура эн туох кинилэри көрөн-харайан сөп. Онтон эппиккэ дылы анараа дойдуга дойдуга барыахтарыгар диэри диэн сөп. Оннук көрөн-харайан туох ыытыы онтон бэйэтэ туһугар эмиэ дьол эбит. Сорох дьоҥҥо бэриллибэт дьол. Ол оннукка сорох дьон тиксибэт эбит. Сөп. Ону уонна туох ол онно дьэ биирдэ ол өйдөөтөҕүм дии. Ол туох ким эрэ ийэтэ-аҕата суох, ол иһин буоллаҕына ол ол ону холобура маннык дьонноругар кырдьар саастарыгар көмөлөспөтөхтөрө кинилэргэ туох биир маннык олохторугар эмиэ маннык туох биир маннык бэриллибэтэх туох олох хайысхата эбит диэн сөп. Вот Ол ол миэхэ маннык отой төбөбөр киирэн хаалбыта сөп уонна буолна чахчы отой маннык дьоммун холобура бу кырдьар саастарыгар оннук туох ытык иэспин түлүөхтээх эбиппин диэн аһа. Инньэ буолла оттон ийэм барахсан ыалдьар оттон барар туоҕугар ыарыытыгар охтубутугар буоллаҕына онтон туох көрөн-харайан диэбит курдук сөп. Онтон анараа дойдуга туох 17 сыллаахха барбыта. Аһа. Туох наһаа уһуннук сыппатаҕа. Туох олунньуга охтон баран, туох ыам ыйыгар оруобуна бу туох Михаил Андреевич Алексеев диэххэ сөп төрөөбүтэ төрөөбүт күнүгэр ыам ыйын 5 күнүгэр барбыта. Ол күн буоллаҕына оттон мин ол оскуолаҕа тиийэммин линейкаҕа кыттыбытым. Ийэм буоллаҕына онно улаханнык ыалдьа сытар этэ. Онтон билигин кэлиэм, линейкэлээн бараммын диэн сөп ол линейкаҕа тыл этиэхтээх этим. Михаил Андреевич Алексеев туһунан онтон ахтыы курдук сөп. Ол били отой ол били эттилэр даҕаны онтон этириэс диэбит курдук ону булгуччу толоруллуохтаах диэбит курдук ол ол иһин буоллаҕына тиийэммин ол оттон тыл этэн бараммын тыл этэн бүтээппин кытары оттон ол ыстыбытын истибитим аха сөп Итиирдик уонна буолан оттон били оннук сааһырдахтарына наһаа күндү дьон буолаллар эбит сөп. Туох ол оннук туох ийэм барбытын кинини нэһиилэ ыыппытым мин кинини туох өргө сатаан ыыппакка сылдьыбытым. Ону буолан оттон эмиэ маннык туох биир түгэни ахтанааһым туох барбытын кэнниттэн почти диэххэ сөп туох сотору-сотору баран кэлэр этим сөп. Ону уонна биирдэ үлэм чааһын кэнниттэн эмиэ барыахпын баҕаран тиийдим. Ол тиийэн баран буоллаҕына туох арыый маннык туох дьикти оҕус түгэн диэммин сөп. Ону тиийэн бараммын буоллаҕына туох олордохпуна таһаара маннык туох дьон кэллэ. Дьон кэлэн баран буоллаҕына туох ким эрэ бараахтаабыт, ол кини уҥуоҕун оҥоро кэлбиттэр. Ол иһин мин дьон баар диэммин буолан олорон хааллым онно. Сөп. Хараҥарда, боруҥуйда, дьонум өссө да барбаттар, үлэлииллэр. Онтон арай үлэлээн бүппүттэрин кэннэ чэ бүттүлэр диэммин тураммын ол таххан кэллэҕим киһи уҥуоҕуттан. Ол таххыппар дьонум соһуйдулар аҕай, хайа бу хайдах буолбут дьахтарый бачча хараҥаҕа бу соҕотоҕун киһи уҥуоҕар сылдьар эбит дуу куттаммакка иҥин диэтилэр сөп. Онтон буолна ол кинилэргэ ол туох олорсон массыынанан олорсон ийэм бар барар иһин санаата суох бэйэм маннык туох салгын хитаарыйах чэ хаамыахха диэммин баран иһэммин ыас хараҥаҕа баттаттым сөп. Туох Биир холунан барыам иһин буоллаҕына туох эмиэ киһи уҥуоҕа баар сөп. Ону бачча хараҥаҕа туох аны эмиэ маны киһи уҥуоҕун ортотунан ааһыам дуо диэммин куттанаммын буоллаҕына кэнтиктиир суолга таҕыстым сөп. Уонна ол кэнтиктиир суолга таҕыстаххына эргиир. Ол оннук эргийэммин буоллаҕына туох баран истэхпинэ то ыас хараҥа буолла буолан хаалла. Төлөпүөнүм маннык тугунан фонаригынан тыктараммын дьэ баран истэхпинэ били туох. киинэ курдук сөп кэннибиттэн буолана фаралаах хабыс хараҥаттан фаралаах массыына тиийэн кэллэ ону тохтоппоккобун иһин биир хааман баран иһэбин ону бэйэтэ тохтоото уонна тохтоон мама түннүгүн тааһын түһэрим эн бу бачча хараҥаҕа тугун сылдьаҕыный диэн ыйытта сөп ону уонна хайда эрэ маннык туох киһи уҥуоҕуттан иһэбин диэх диэх дии ыстым сөп онтон буолан хайда эрэ били киһини куттуом дуу диэмин ээ суох бэйэм бу туох Халгын таххан бараммын хайда эрэ маннык хараҥаҕа баттатан кэбистим диибин. Үһү барай онно ол киһиҥ уоҕуттан иһэбин диэбитим ол хабыс хараҥаҕа туох туох ол трассаҕа хоҕутах дьахтар хааман иһэн ол инник диэбиттэн ол киһини куттаабыт буолум эбитэ буолуо. Вот ол оннук. Инньэ гынан Ийэм барбыта билигин туох сэттэ сыл буолла. Вот. Онтон билигин буолан оттон ити аҕабын эмиэ онтон эмиэ оннук сыаллаах-соруктаах. Оттон отой туох ытык иэспин төлөөн диэххэ сөп. Эмиэ онтон кырдьар сааһыгар отой туох дьоллоох кырдьар сааһы туох билэхтиэхтээхпин диэн эмиэ маннык өйдөөх санаалаах диэххэ сөп. Оттон бииргэ олоробут этэҥҥэ. Вот онтон оҕонньортон туох кырдьан иһэр бэрээдэгинэн диэххэ сөп. Аха. Онон туох тугу даҕаны оттон маннык этэр кыах суох. Оттон билигин пока туох ыһытар. Туох баҕар оттон баҕа санаа эрэ диэххэ сөп. Туран икки атаҕар туран хаамыы дуу диэн оттон баҕа санаа. Оттон бэйэтэ эмиэ оннук оннук баҕа санаалаах сытар. Вот итигирдик аны туран буолан туох аҕам буоллаҕына мин оҕо сааспар наһаа маннык туох элбэх Оттон олохпор диэххэ сөп, оҕо сааспар диэмиэххэ, олохпор элбэх баҕайы маннык суолтаны суолталаах дьайыылары оҥорбут эбит сөп. Мин бу учуутал буолан тахсарбар буоллаҕына эмиэ кини төһүү буолбут сөп. Туох ахсыс кылааһы бүтэрэрбэр биир түөртээх бүтэрбитим. Праваҕа. Дмитрий Яковлевичка. Аха. Ол оннук Туох куһаҕана суох үөрэммитим диэххэ сөп уонна барыта биэс этэ сыанам. Ону аҕам ылан баран буолана миигин ылан туохха Бүлүү училищетыгар илдьэн туох туттаран кэбистэ. Туох эрдэ үөрэхтээх буолуоххун наада бачча элбэх оҕоттон биир эмит оҕо үөрэхтээх буолуон, эрдэ үөрэхтээх үлэһит буолан көмөлөһүө этигит диэн. Сөп. Ол инньэ гынан буолан Бүлүү училищетыгар баран туттарсан киирээччи буоллум. Ону буоллаҕына ол туох туттаһыннарбаккалар быһа туох музыкальнай эрэ дьоҕуру көрөн туох музыкальнай эрэ дьоҕуру көрөн киллэрбиттэрэ. Ол онно буоллаҕына туох наһаа күлүүлээх сөп туох ырыа ыллаабыппын өйдүүбүн сөп. Ону туох маннык кылыһахтаан ыллаатахха хайгыыллар диэн маннык төбөбөр эмиэ баар сөп өйдөбүл сөп. Ол иһин буолана аҕала сатыы-сатыыбын ол ырыабын дьэ кылыһахтаан ыллаатым сөп. Ыы-ыы дии-диибин сөп. Ону Онтугабын кэлин буолана күлэбин эрэ сөп. Онтон ол кылыһахтаан ыллаабыппарыттан туох түөт туруорбуттар этэ. Мхм, ол түөт ыламмын дьэ ол училищеҕа үөрэнэ киирдэҕим дии. Аха, ону аҕам буолана ол эдьиийигэр Аанаҕа илдьэн бастаан олохтообута, ол туттарсар кэммэр, онтон буоллаҕына кэлин ол уопсайга киирдэҕим дии. Мхм. Вот. Онтон уопсайга киирэн баран бастакы сылбар хоспор улаханнык табыллыбатаҕым сөп. Онно туох Ньурба кыргыттарын иҥин кытары олорбутум. Ол кинилэр буоллаҕына оттон эмиэ улаата сатыы сылдьар саастара буолан отой атыттар этэ. Мхм. Туох мин отой атыммын, кинилэр отой атыттар. Ол иһин буоланна бастакы сылбар отой маннык туох улаханнык табыллыбатаҕым диэммин аһаҕастык этэбин. Сөп ол ону буоллаҕына Туох аҕам тиийэн кэлбитигэр мин манна хаалбаппын барабын оскуолабар төптөрү тиийэн үөрэниэм диэммин ото ытаан тураммын кэлсээри гыммыппар аҕам буолан суох дьэ бу сылы туораан онтон көрүөхпүт көстөн иһиэҕэ диэн сөп. Онтон иккис сылбар буоллаҕына эмиэ бииргэ үөрэнэр оҕолорбун кытары атын кыргыттардыын түбэстим уонна ол кыргыттарбын кытта тутуһаммын онтон Бүлүү училищетын этэҥҥэ бүтэрэн онтон учуутал буоллаҕым дии. Аха. Онон буолла бу үөрэххэ киирэрбэр үөрэхтээх буоларбар оттон аан бастаан тугу маннык эмиэ туох дьайыыны аҕам оҥорбута туох бүлүүчтэр диэн туттарсан киирэрбин вот итигирдик аны туран буоллаҕына туох. Туох өссө онтон туох диэхпиний, онтон билигин буоллаҕына Оттон ыал буолан оҕолонор оҕоломмуппутугар оттон оҕоломмуппар буоллаҕына онтон улахан оруолу эмиэ эһэлэрэ ылбыта диэххэ, эһэлэрэ эбэлэрэ. Онон эһээ, эбээ иитиитинэн мин оҕолорум улааппыттара. Инньэ гынан буоллаҕына оттон билигин туох саамай күндү дьонноро эбэлэрэ, эһэлэрэ. Холобура, уолум ол эбээтин ыарыылаһан, хайаан ол мунара дойдуга барыар дылы буостуктаспыта. Оттон билигин эмиэ ити эһээтин эмиэ көрсө сылдьар. Туох отой кыра курдук диэххэ сөп. Туох көрөр-харайар, ону мин ыраахтан көрөн тэйитэ көрөммүн то астынабын бэйэм. Вот иннинэн буолна эмиэ били ытык иэс диэбит курдук сөп. Оттон ол эбэлээх эһэлэрэ ииппит иитиилэрэ онтон кинилэргэ отой маннык туох диэбит курдук. Оттон туох муударайдык дьонум бу оҕолорбун эмиэ этэҥҥэ иитиспиттэр диэммин билигин махтанабын кинилэргэ. Вот уонна онтон аҕам дьиэбин-уоппун онтон барытын тутан биэрэн онтон олохпун эмиэ олохтообут киһим буолар. Ол холобура дьиэм билигин саамай күндү. Ол гынан пока мин билигин ол дьиэбэр олорбоппун, манна оттон ити аҕабар, ийэбэр чугаһааммын билигин бу улааппыт дьиэбитигэр олоробун сөп. Аны бу, бу билигин олорор бу улааппыт дьиэбитигэр диэн, кырдьаҕас дьиэбитигэр диэн ааттыыбын сөп. Тутарыгар, аҕабыт тутарыгар буоллаҕына, биһиги оҕолор эмиэ бары үлэнэн иитиллибиппит диэтим дии. Ол курдук туох баар маһын, сыыһын, ханапаахытын эҥин барытын үлэлэһэн, хара үлэтин барытын үлэлэһэн, үлэлээн туохтан дьоммутугар көмөлөһөн туһа дьоно буоллахпыт дии. Инньэнэн буоллаҕына оттон бу бачча улахан уораҕай тутулларыгар оттон эмиэ туох үлэ бөҕөтө бу оҕону үлэҕэ сыһыаран эмиэ үлэлэтэн онтон дьоммутугар көмөлөһүөхтээхпит диэн толкуйунан олоннук улааппыппыт диэн. Ээ ону буолан аҕабыт буолан сарсыардаттан киэһээҥҥи дылы туох уһанарын өйдүүбүн сөп. Ол бу дьиэбит тугун иһин-таһын оҥороругар ол ону эмиэ ахтан ааһыахпын баҕарабын сөп. Оһуор бөҕөтүн быһар этэ сөп. Ону ол хаҕана буолунна маннык туох иҥин суох буоллаҕа диэн маннык туох инструмент ол туох лобзик иҥин диэн типа оһуор быһар инструменнар эрбииннэн отой маннык туох бэйэтэ Оһуорун быһаан, быһаҕынан кыһан маннык туох кыһан маннык тупсаран биэрэн, дьиэбит ис-тас иһэ-таһа барыта оһуор диэбит курдук сөп. Ынырык кыраһыабай дьиэни тутан таһаарбыта. Ол аҕана буоллаҕына онтон арааһа Үөһээ Бүлүүгэ уох да быһыылаах этэ оннук дьиэ диэбит курдук сөп. Аһа, ону дьоннор маннык ааһан иһэннэр биһи дьиэбитин көрөллөрүн көрөммүн испэр сүрдээҕин диэн астынааччыбын сөп уонна туох Харайдыын, түннүк хабараанньытыныын эҥин барты барыта оһуор буолааччы дьиэбит. Аһа. Вот бу дьиэни тутарбытыгар буоллаҕына туох тутуллуон иннэ өссө отой кыра эрдэхпитинэ буоллаҕына туох дьиэбит лабиринт курдук буолааччы үһү эмиэ маннык туох аҕабыт аан бастаан ыал буолан бараннар ол кыра дьиэҕэ эргэ дьиэни ыланнар Ол ону халҕаан, онтон өссө халҕаан, өссө халҕаан, өссө халҕаан диэбит курдук сөп. Лабиринт курдук буолааччы дьиэбит. Ону уолун кэлин ол көтүрэн, кыра дьиэ тутан баран, ол онно көһөн таххан баран, ол көтүрэн бу улахан дьиэбитин тутан, оттон бу билигин олорор, мин олорор дьиэм онтон кырдьаҕас дьиэбит. Вот итигирдик инньэнэн буоллаҕына оттон дьоммор аҕабар диэххэ сөп оттон махталым муҥура суох. Ол туох баар олохпун, ол билигин баһылыахтаах идэбэ идэбин, игин таларбар, оҕолорбун иитиигэ, иитиһэргэ диэххэ. Онтон уонна оттон этэҥҥэ диэххэ сөп. Маны туох бары улаатан үлэһит үлэһит туоха дьиэлээх-уоттаах, ыал-күүс буоларбытыгар барытыгар оттон төһүү буолбут киһибэр уонна оттон ийэбэр буоллаҕа дии, иккиэннэригэр оттон махталбын тиэрдэбин. Вот оттон итинник бүгүн кылгастык тахсыым уонна оттон манан бүтүүм. Бу тахсыыбыт өссө биһиги эмиэ бэйэтэ суолталаах сөп, эмиэ бэйэтэ иһигэр маннык эмиэ маннык туох диэхпиний сэкириэттээх диэххэ сөп, кистэлэҥнээх. Мин буоллаҕына оттон бэйэм билигин атын туох биир наһаа интэриэһинэй эйгэҕэ маннык кэлэ сылдьабын сөп. Оттон бары бииргэ ситиһиигэ диэн туох корпорацияҕа. Ол онно ол туох биһиги маннык туох аһаҕас эфирдэргэ тахсарбыт отой ирдэниллэр. Ол аһаҕас эфиргэ тахха бэйэбитин маннык куоһаран диэххэ аһаҕас эрэ эфирэ буолуо да маннык туох онлайн эрэ нөҥүө буолуо да маннык тыыннаах көрсүһүүлэри эмиэ оҥорорго ол онно тон үөрэниэхтээхпит. Өп ону бу тугум биир өттүнэн эмиэ бу маннык тахсыым эмиэ бу үөрэх үөрэҕим диэбит курдук. Аха бэйэбин отой куоһаран бу маннык туох рубрика арыйаммын сэһэргиим дуу диэн рубрика арыйаммын бу ол рубрикам буолна эмиэ аҕабыттан аҕаланна. Эмиэ аҕабын кытары ситимнээх. Вот онтон хайда эмит гынаммын өссө хайдан истэҕим аайы өссө кыраһыабай гынан устан өссө маннык туох киэҥ тиэмэни хабан тахсыбыт киһи диэн баҕа санаа. Онтон хайдах буоларын бириэмэ көрдөрөн иһиэ. Барыгытыгар этэҥҥэ аныгыскы эфирбэр көрсүөххэ диэри. Бу сылы мин бу сыл түмүктэниэр дылы ити туох рубрикабын аҕабар хаамай күндү киһибэр аанньалбар харысхалбар аҕабар аныыбын. Барыгытын аныгыскы көрсүөххэ диэри. Этэҥҥэ.